Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын этэҥҥэ күөх сайыҥҥа үктэммиппитинэн эҕэрдэлиибит. Дойдубут барахсан күөх солконнон симэнэр саамай силигилиир бу бэс ыйа үүннэ. Ол эрэн дойду барахсан кини кэрэ айылҕатын эрэ буолбакка, кини кини күөх дуолугар көччү улааппыт биир дойдулаахтарынан кинини ааттатар үтүөкэн үлэһит дьонунан кэрэхсэнэр. Ол эбэтэр сири-дойдуну киһи барахсан ааттатар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кэрэһиннээх алааһын аатынан сүрэхтэммит Дмитрий Васильевич Сыромятников Кэрэһиннээх Митрэй олоҕун үтүө холобурун бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ бэйэтин кытта суулуу тутан бүгүн бар дьоммутугар быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө күнүнэн, Дмитрий Васильевич. Үтүө күнүнэн. Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, сүүрбэһис үйэ бастыҥ спорка лауреата, Мэҥэ Хаҥалас улууһун биэс нэһилиэгин ытык бочуоттаах олохтооҕо итиэннэ дуобакка аан дойдутааҕы арбитр, кэтэхтэн аан дойду кубогын кыайыылааҕа бэтэрээннэргэ аан дойду чемпионатын биэс төгүллээх призера итиэннэ Европа призера. Чахчы биир киһи дьылҕатыгар сүҥкэн улахан кыайыы. Бүгүн эйигин биһи студияҕа көрөрбүтүнэн олус киэн туттабыт, Дмитрий Васильевич. Бүгүн биһиги студиябытыгар Дмитрий Васильевич үөрэнээччитэ, билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тогдоҥо нэһилиэгин аҕа баһылыга Петр Дмитриевич Сивцев ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, ылан көрдөххө, быйыл 86-ыс күөх сайыҥҥар күөххэ үктэнэҕин, Дмитрий Васильевич. Бу төрүт уустарыҥ, дойдуҥ, кэрэһиннээх алааһыттан силис тардаҥҥын Күн бүгүнүгэр диэри Кэрэһиннээх Миитэрэй диэн сүрэхтэнэн үлэлии-хамсыы сылдьарыҥ ыччакка үтүө холобур буолар. Бука дьэ оччолорго эйигин төрөппүттэриҥ, дьонуҥ-сэргэн бу тыа сирин түбүктээх үлэтигэр такайан, сүбэлээн-амалаан, онтон силис тардан күн бүгүнүгэр диэри чөл олоҕу, үлэни өрө тута сылдьар буолуохтааҕын хайдах этэй оҕо сааһыҥ? Оттон мин сэрииннэ төрөөбүт киһи быһыытынан ол кэннээҕи ыарахан тугу билигин сэрии оҕолоро диэн аатынар туох киһи буолан оччотооҕу олохтон сэрии аан дойду сэриитигэр дьоммут сэргигэ баран олох кыбырханна кыра эрдэҕиттэн билсэн уонна олох кыра эрдэхтэн төрөппүттэрим үлэҕэ такайан ото саханда оннук сүрдээх мындыр оҕону кыра эрдэҕиттэн үлэлээн дьиэ тас өттүгэр кыайан үлэлэтэн онон киһи хара оҥороллор. Ол ийэм бу Дьэбдиэй диэн 2 6 сыллаахха 94 туолан өлбүтэ. Оттон аҕам Баалай Тимофей Сыромятников диэн 2990 сыллаахха сүүһүн туолан өлбүтэ. Дэ кинилэр эдэр дэхтэртэн саха сиринэн хара үлэ миккиллэн ол курдук миигин үлэнэн бу олоххо уһуйбуттара. Ол иһин да сахалар этэллэр ээ, үлэлиир киһи хаһан баҕарар олоххо бигэтик миэстэтин булар диэн, үлэ киһини киһи гынар диэн. Ол холобура дьээн бүгүн бу Дмитрий Алексеевич биһиги иннибитигэр кэлэн олороҕун, кэрэһиннээххэр билигин даҕаны сүөһү ас, сылгы тутан олороҕун. Хайдаҕый дьэ бу билигин сайдыылаах кэмҥэ итинник алааска олорор? Туох хаһаайыстыбалааххын, хайдах дьэ үлэлээн хамсаан олороҕун? Оттон мин төрүкү кырдьаҕас дьоҥҥо иитиллибит буолан бэйэм санаам олох сахалыы диэн бэйэм сыаналыыбын. Ол курдук саха киһитэ хайаан да сүөһүлээх булуохтаах, сылгылаах булуохтаах, бэйэтин сааһынан көрөн кыайарынан. Туора саха дьарык баар буоллаҕына, киһи олоххо тардыһыта улаатар, биллэн туран олоҕун онтон уһуур. Онон сахалыы, махалыы бэйэн ол продукцияны аһыыр буоллаҕын дии. Мин холобур бу күөччэх миин баар буолун, суорап баар буолун, миэхэ атын туохтан наадата суох. Онон сахалар ол иһин уһун үйэлэнэллэр буолуо диэн уруккулар билигин да онтон эмиэ саастара этэҥҥэ бу аныгы үйэҕэ эмиэ элбэх саастаах, аҕам саастаах үрдэх элбэх элбээн эрэр диэн. Онон олоххо мыһаныахпар үлэнэн үлэ нөҥүө киһи киһи хара буолар сиэр майгы өттүнэн культура өттүнэн билии-көрүү өттүнэн оннотон олоххо үлэлии хамсыы киһи тугу барытын сатыыр. Дьэн. Сөпкө этэҕин, бу сиэр-майгы өттүнэн, үлэ-хамнас өттүнэн диэн. Оннооҕор оскуолаҕа киириэҥ иннинэ ити дуобакка оонньуур кырачаан киһи эбиккин дии. Былыр дьэ бука нэһилиэккэ аҕыйах да киһи ити көрүҥҥэ оонньуура буолуо ээ, өй-санаа өттүнэн. Эн була ийэҥ эмиэ оонньуур эбит дуу? Дьэ хайдах этэй? Хайдах аҕаламмытай Вот ити? мин 5 сааспыттан эһэм, ийэм аҕата уонна бу ийэм дуомакка такайбыттара оччо дуоматтан суота талаҕынан бэйэбит оҥостон тугуруйакка сирэйгэ чоҕунан уруһуйдаан үөрэтэн. Бу холобура ити 5 сааспыттан оонньооммун оскуолаҕа ньуу кылаас киирбэр улахан дьон олох тулуппат этим. Уонна дьонтон көрөммүн саахымакка эмиэ үөрэппитим. Саахымы үчүгдүк оонньуур этим. Оннуттан мас булгунньахха ньуу кылааска төрдө эһэттээх эттэн туолбут киһи ньууга үөрэнэ тиийдим. Ол тиийэн бараммын тон үөрэнэ сылдьаммын учууталым туох училищеттан миэнэ аҕалла диэтэ. Онно киирбиппэр икки киһи утан икки учууталлар буолла дуу. Саахыматтыы олороллор. Мин ымсыырдым да хайатын хайта тохтооммун көрдүм онно биирдэрэ ыйытар. Бэйэм бу оонньууну бу толкуйдугун билэҕин дуо диэн. Ээ хатаан оонньуубун диэтим. Ээ сөп тэмиэргин диэн бардым. Дьонтон икки хонон баран киһиэхэ мин туох диэн ити билиһиннэрэ Кыра түгэн киһи олоҕун устатыгар ини суол аары эбит диэн. Онно оонньооҥҥун эн учууталгын кыайбыт этин дии. Учууталбын бастаан кыайан биһэмин онтон дьэ быыбарга оччоҕунаттан саахымат дуома түүнү быһа утуйбаттар буолла. Онно ол батысиятын аҕалан улахан дьону кытта оонньотор. Ону улахан аҕалларын кыайар. Дьон тала бу спорт диэн тугунтан амтаһыйан билэн, уонна бэйэ биллэн туран баҕалаах буолуохха наада. Ол иһин дьонум оттон такайылар оннук буолан тугу да ыстар буоллаха хайаан даҕаны туор түмүктээх буолуохтаах, ситиһиилээх буолуохтаах, үчүгэйдин барытын окураан оҥоруохтааххын диэн такайыы кытаанаҕа болорут. Дьэ, итинтэн силистардаҥҥын эн бу сыллар тухары биэһэнтэн тахса сыл дуобакка ити судьуйаннан үлэлээн, ыччаты иитиигэ, спорка көҕүлээһиҥҥэ биир тарбахха бастанар бастыҥ киһибит буолаҕын. Дьэ, улуус сайдыытыгар итиэннэ бу нэһилиэгин сайдыытыгар кэпсиирбит буоллахха, бу Догдого нэһилиэгин аҕа баһылыгын быһыытынан Петр Дмитриевич тугу этиэҥ этэй? Эн өссө кини үөрэнээччитэ буолаҕын дии. Оннук. Тон Дмитрий Васильевич 1970 сыллаахха бу Догдоҥо оскуолатыгар үлэлии кэлбитэ. Ол онно кэлэн 34 сыл кэриҥэ 2004 сыллаахха тон профессиональнай үлэтин түмүктээбитэ. Бу уһун кэмҥэ оттон бу Дмитрий Васильевич биһиги нэһилиэк дьонуттан киэҥ туттар наар кини аатын ааттыыр бу улахан араас көрүҥнэр көрүҥнэр спортка угуйар пропагандиспыт буолар оҕолорбутун чол олоххо угуйар үтүө киһибит буолар булла дии. Онтон чуолаан бэйэтэ эмиэттэн үрдээҕин дэгэттэр ки Дмитрий Васильевич кини буоллаҕына оттон бу холобур этэргэ дылы уонча көрүҥҥэ улууска уонча көрүҥҥэ чөмпүйүөн диэххэ наада баар көрүҥҥэ барытыгар кыттан иһэр киһи буолар уонна оттон ситиһиилээхтик кыттар буолла дии. Инньэ гынан оттон билиҥҥээҥҥи даҕаны билиҥҥээҥҥи даҕаны кини биһиги нэһилиэкпит чиэһин көмүскүү сылдьар киһи ол курдук бу сотору кэмҥэ буолбут культурабыт эстэпиэтитигэр холобур 68-та буолбут эстэпиэтиттэн 61 төгүл кытынна бу хурда улахан ситиһии буолла кыайыы буоллаҕа диэн ону тэҥэ оттон комплекснай спартакиадабытыгар эмиэ сыллата кыттар очко үрдээҕин биэрэр бу таһынан буолла оттон Дмитрий Васильевич общественный үлэтэ оттон муҥура уһуох диэххэ наада элбэх холобур дьэ киһи соһуторун эттэххинэ бу биир да техниката суох 11 километри күрүө бүтэйдээн турардаахтар инньэ гынан оройуону соһутан иккис миэстэ ылан турардаахтар 139 109 туоннаны оту оттоон бу эмиэ улууска бастакы ылар быыстарыгар киирэн турардаах ити курдук бу общественный үлэлэргэ лааҕырдарга араас көрүҥнэргэ кирпиччүттээһин да буоллун оттооһун күрүө бүтэйдээһин курдуктарга кыттыыны ылар этэ. Ити курдук кини оҕо сааһыгар саҕыллыбыт. Сатабылларын күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьан өссө ыччакка тиэрдэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Ити этэн аһарбытыҥ дии биир түгэн киһи олоҕор улахан быһаарыыны ылар эбит диэн. Бу кинигэҕэ ааҕан турабын ээ. Оччолорго эн ити хайыһарга аан бастаан тураргар аҕаҥ хатыҥынан оҥорбут ити хайыһарын дьэ кэтэҥҥин кырачаан уолчаан бастакы ыллыккар турбут эбиккин дии. Аны учууталыҥ эйиэхэ бэрчээккэ уонна оттон ити хайыһар бачыыҥката биириэҕиттэн кинини түһэн биэрбэтэх киһи диэн 10 километри дьэ сүүрэн бастакыннан кэлбит түгэннээххин. Дьэ ити чахчы улахан оруоллаах эбит итинник түгэннэр киһи олоҕор. Билигин кэлэн дьэ итиннэ тугу этиэрдээххиний? Ото кырдьык оччоҕуна минтэр суох буоллаҕа дии. Хатын хайыһар быа быа буоллаҕа дии быанан туохтугун. Оскуола күрэхтэһиитэ буолла. Оннотон улахан саастаах уолу онно сүрдээх элбэхтэр оройуоҥҥа киирэн оскуола чиэһин көмүскээбит, икки-үс көмүскээбит оҕолор бааллар. Мин кылааһым салайааччыта Громов Михаил Гаврильевич диэн кожаная перчаткатын уларыста. Онон кожаная перчатканы баапча көрбөт буолла. Дьэ мин суола улуу улахан дьокуду туттаммын дьэ үс нүөмэринэн бараммын биэһэн тахха оҕо күүрдэ биир көскө. Онон түөрдэн икки мүнүүтэ уон сэттэ күндэ кэлэммин олох ырааҕынан бастаатым. Ити улахан киһи икки сирдээтэ. Бэһис кылаас оҕотугар уонна бэйэ хатын хайыһарынан оҥоһууга оччотооҕу кэмҥэ мин биһи билигин саныыбын сүрдээх үчүгэй түмүгү диэн. Оннук ээ. Аны мин сөҕөрүм баар бу бүгүн биһиэхэ аҕалан ытыараҕын элбэх дьэ ситиһиилэргин бэйэҥ эрэ киэнин буолбакка оҕолорун киэнин барытын күнүнэн ыйынан бу курдук хуруна сылдьар эбиккин дии. Дьэ ити эн иннигэр билигин хытар журналы кэпсиэххэ эрэ Дмитрий Васильевич. Бу самообразование диэн тугум буолла дии. Онно бу ханна курстарга үөрэммитим, оҕолорум бу сылларынан физкультура бу сыаналара ыһылларын бартын бурдук сыл аайы хуруйан иһэбин уонна Тэҥниигин дьэ. Гуту туттуус барытын уонна тэннээн көрөн аны бу аахпыт лекциялэри аны бу комплекснай спартакиада оҕолорум киэнэ бу холобура бөкө Тыы, дьэтини тутан олор эрэ. Бу бэһис кылаас 15 бар. Биһиги биэс ыйтан тахсыбаппыт хаста да бастаан бу хаами аҕыйах ахсааннаах аҕыс кылаастаах школа киирсэбит. Ону тоҕус спорт күнү кытта барар. Вот онно де бу көрдөрүм барытын бу история буолла дии. Оннук ээ. Оны оҕолорум көрдөрүүлэрэ манна бэйэлэрэ көрөн эмиэ үрдээн астыналлар. Холобур бу манна бу сылларынан готов туттарыыта бу эрэдээти көрүнэринэн туттарыы бу барыта оскуола библиотекатын приказынан таһааттаран значоктарын туттаран буолан диэн буоламмын соҕуруу сылдьаммын ымсыырбыппын барыларын значогунтан буолан кэлэн манна саҕарыгар суох юническай разряд улахан киһи кэннин уонна киниискэлэри барытын оннук линейка диэн тааран туттаран оҕо иһин тардыһымтыа буолар эптиэ уонна холобура формаларын хайар сүүрүтэ буолан иһин буолан өйдөөн тутуһуннарабын Хайда били көҕүлүүр буоллаҕа дии. Оҕо чон тардыан эмблемэлээн, маҕан ыстаан, маҕан бадалааскатан олимпийцар курдук буоллаа дии. Атын оскуолалар оҕолоро хороон кистэл буолбатах. Уонна истээх биргэһин тырыбыттан тиийэн кэлэн дьон кытта бааллар этэ. Оннук Онон тэн оҕолор бөҕөччөлөргө. биир дьүннээх кедра, биир форма. Оҕон оннукка дьахан тардыһан баҕата сүрдээх улахан. Дьэ бу манна эн Мэҥэ Хаҥалас аҕыс кылаастаах оскуолаларын күрэхтэһиилэригэр бу Догдоҥо аҕыс кылаастаах оскуолата диэн сылларынан спорт ханнык көрүҥнэригэр кыттыбыттарын суруйбуккун дии. Остуол тиэнниһин диэни маны көрөбүн. Дьэ эмиэ бастыҥнар кэккэлэригэр эбит. Ол биир үтүө холобура бу Догдоҥо нэһилиэгин баһылыга эн үөрэнээччиҥ Петр Дмитриевич оччолорго дьэ Уһук Илиҥҥэ бараҥҥын биэс бастыҥ иһигэр киирбиттээххин дии. Эйигин оттон Дмитрий Васильевич сүбэлээн-амалаан ыыппыт булуктаах хайдах этэй? Хайдах үөрэтэр ньымалааҕый? Сэһэптэтэн Дмитрий Васильевичтан кини дьиктитэ диэн үрдээҕин бэһиэлэй киһи Дмитрий Васильевич. Бу этэргэ дылы оҕону кытта оҕо буолар киһи наар маннык тэҥҥэ сылдьан этэргэ дылы күрэхтэһэр. Оннуттан биһиги оҕо дьон буолар быһыытынан кинини үтээрибит, кинини муҥурдаарыбыт, сүрдээҕин талыһан этэргэ дылы түүннэри остуол тиэнигэр баран этэргэ дылы оонньуур этибит. Атын да көрүҥнэргэ хайаатар даҕаны куоталаһар этибит Дмитрий Васильевичтэн кинини куоһурдаары хайаатар даҕаны санаабытын ууран итиннэ улаханнык үлүһүйэр этибит буоллаа дии. Оннуттан эттэххэ Дмитрий Васильевичтан биһиги оскуолабыт оҕолоругартан бу үрдээх элбэх Араас таһымнаах чемпионнары, маастардары холобур иитэн үөртэн таһаарда. Ол курдук Степан Ильин диэн бу атах оонньуутугар билигин физкультура учууталынан үтүө үлэһит Россия үтүө үлэһитэ бу аатын сүкпүт физкультура учууталынан үлэлии сылдьар. Бу Марианна Карамзина диэн билигин Догдоҥо оскуолатыгар эмиэ учууталынан физкультура учууталынан үлэлии сылдьар. Ити курдук бу мин бэйэм үөрэнээччи буоларым быһыытынан үөрэнээччим таһынан оттон Дмитрий Васильевич мин классный руководителем буолар. Тохсус сылы кини киниэхэ үктээппит. Инньэ гынан оттон үрдээҕин ытыктыыбын, убаастыыбын. Кини этиитинэн, кини угуйуутунан оттон оҕо сылдьан бу настольнай теннис диэн көрүҥҥэ үрдээҕин уһуйан күрэхтэһэ сылдьыбыт түгэннэрдээхпин. Оннук эбит дьэ. Аны бу кэнники кэмҥэ остуол тенниһин кэнниттэн өссө бу сахалыы остуол көрүҥнэрэ баар буолуохтаахтар диэн ити саахыма ити хабылык буоллун өссө хаамыска буоллун. Дьэ оҕоҕо тоҕо чупчу үөрэтэр итини нааданый тугу биэрэрий киһиэхэ Дмитрий Васильевич? Көрөмүн Олох кыра эрдэхпит эти хаамысканы хаанньуур этим хабылыкка. Оҕо олох түргэнник быһаарынар чыпчыккан түгэҥҥэ быһаарыныыларыгар, реакцияҕа, сымса буоларга уонна бары эттиккэ барытын биир тэҥҥэ биир кэмҥэ чыпчыккан түгэҥҥэ үлэлэтэр ону хонтуруоллуур гына. Киһи уопсайынан киһи быһыытынан сайдыытын эт-хаан быччын бу сайдыытынан үрдэ элбээн биэрэр көрүҥ. Онон бу Андрей Иванович Донскойдуун бу хабылыгы хаамыска спорт көрүҥ оҥорбуппут. Дьиҥинэн ити спорт көрүҥ буолуон иттэн мэҥэ куруук мин оҕолорбун бу физкультура учууталын үлэлиэхпиттэн ата быһа хаамыскаҕа хабылыгы өссө суоска тэбиитэ диэн киллэрэн үөрэтэ сатыыбын. Уонна уруоктарбар биллэн туран саха төрүт оонньууларын, спорт көрүҥнэрин элеменнэр хайаан да уруокпар киллэрэн туохтуыртын. Бартын киллэрэн иһэҕин. Бартын киллэрэн. Мин билигин бу сөҕө саныыбын ээ, Дмитрий Алексеевич. Бу эн 21 спорт көрүҥүнэн дьарыктаммыт киһигин. Этэргэ диэри бэрт сэдэх уонна ылан көрдөххө сахалыы да спорт көрүҥэ баар, биһи үгэскэ кубулуйбут аан дойдутааҕы эмиэ. Дьэ биир киһиэхэ ити бэриллибит кистэлэҥэ тугуй? Оттон туох диэн киһиэхэ баҕа наада. Ити сорохтор чэ бу айылҕаттан талааннаах, онон дьэ ситиһэллэр диэн талааны киһи үлэлээн, онон сайыннарар. Оттон киһи барыта мин саныахпар киһи барыта туох эрэ талааннаах. Ону кыайан таба көрбөккө, тайа тайыммакка, кыайан аһыллыбакка ити хааллараллара булуу дии саныыбын. Ол мин убайбын тим Аркадий Михайлович Алексеевич дьэ талааннаах айылҕа биэрбитинэн барытыгар эргиччи талааннаах киһи. Ону айылҕа биэрбитинэн ол биэрбитин босхону туһана сылдьар Ити үлэлээн, төбөтүнэн элбэхтэ үлэлээн уонна дьиэтээҕи иитиллэр дьахалларын быһаарыылар диэн анныбыт. Төрөппүттэр үчүгдүк барыга убаастабыллаахтык, барыта харыстабыллаахтык сыаналаан онно ииппиттэрэ уонна үлэнэн ииппиттэрэ биллэн турар киһи быһыытынан сайдыыларыгар уонна талааннара аһыыларыгар үрдээх улахан оруоллаах. Оттон ити мин элбэх көрүҥҥэ диэн оҕо эрдэхпиттэн хайаан эрэ туохха эрэ мин ким эрэ иннигэр булаатыыбын. Ол бэт быдьаан буолбатах. Ити бэт быдьаспа коннук туох тымаһыныахпын үчүгэй хаачыстыба диэхниибин. Онон хаҥка армия диэн хаҥка кытта баран боксалаһан диэн тустан диэн барытыгар киирсибин. Онон наһааттан бэстиэнэ буолбаппын хинтэн барытыгар киһини баҕа баҕа наада киһиэхэ. Оннооҕор ити морской флотка хулуспалы сылдьаҥын бастыҥнар кэккэлэригэр киирбиккин дии. Инньэ гынан дьэ бу олоххо Киһи баҕалаах буоллаҕына, үрдүк ситиһиилэр дабайыан сөп диэн. Баҕа наада диигин дии. Баҕа наада, тулуур наада, дьулуур наада. Эптэ. Уон олох эккинэн, хаҥына, өйгүнэн, санааҕынан онон бэриниэхтээх. Ноччоно туора. Ол спортка барыта олоххо барытыгар. Үлэҕин буоллун, көрүгэр буоллун. Отон олох бу эйгэтэ элбэх буолар. Онно эргиччи хайдыылаах биллэн туран элбэҕи ситиһэр. Инньэ гынан бу ситиһиилээх киһи Эн бүгүҥҥү ситиһииҥ бу эн төрөппүттэриҥ ситиһиилэрэ диэн Кытай биир бөлүһүөгэ эппит бэргэн тылларын бүгүн өссө биирдэ биһи хатылыыбыт. Дмитрий Васильевич Сыромятников Кэрэһиннээх Миитэрэй төрөппүттэрэ кини оҕо сырыттаҕына хайдахтаах курдук үлэннэн иитэн бу кыракый мас булгунньахтан оннооҕор аан дойдуга биллэр. норуоттар икки ардыларынааҕы арбитрга диэри саха уола оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ оннооҕор Уһук Илиҥҥэ соҕотох итинник аан дойдутааҕы суолталаах арбитр быһыытынан биллибитэ. Кини бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Кэрэһиннээх Митрэй кылгас биллэригэ тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Оттон аҕа баһылыкка биһиги махтанабыт Петр Дмитриевичка эфиргэ эйигин кытта көрсүөххэ диэри. Дьылҕа бэйэтин аналынан сорох киһиэхэ кустук сэттэ курдук араас дьоҕуру иҥэрэр эбит. Ол эрэн үлэһит эрэ киһи ону ситиһэр. Айылҕа бэйэтэ биэрбит дьоҕурун бары өттүнэн чочуйан, кырыылаан, болоххо киһи үгүһү ситиһиэн, ону тэҥэ бэйэтин холобуругар ыччатын, норуотун угуйуон сөп эбит. Ол үтүө холобурун бүгүн биһиги кэрэ киһи Кэрэһиннээх Дмитрий Дмитрий Васильевич Сыромятников олоҕун холобуругар кэпсиибит. Бу түһүмэххэ биһиги студиябытыгар Дмитрий Васильевиһы кытта өр кэмҥэ бииргэ алтыһан, үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээн, бүгүн биһиги өссө биир киэн туттар ытык киһибитин студияҕа ыҥырдыбыт Степан Андреевич Андреев, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайына, өрөспүүбүлүкэ үөрэҕириитин туйгуна. Степан Андреевич дьэ, Кэрэһиннээх Миитэрэй диэн норуокка биллибитинэн кэрэ киһи, кини кимий? Киһи быһыытынан, биир идэлээҕиҥ быһыытынан, эн бүгүн дьэ доҕоруҥ туһунан тугу кэпсиэххиний, үөлэннээҕиҥ туһунан баһаалыста. Кэллэ сылдьар кэрэ кэпсээн аргыстаах сайыҥҥы биир үтүө күнүнэн буллум. Дмитрий Васильевич дьэ баай ис хоһоонноох дэлэбинэ киһи кыайан уунан тиийбэт үтүөкэннээх олоҕун олорон кэллэҕэ 15 сааһырдылы. Этиэм этэ дьэ аан маҥнайгынан ити хаста даҕаны санаттыгыт үлэ диэн. Үлэ, үлэ уонна олоххо ситиһии. Ити кинилэр убайдыы бырааттыы курдуктар, биир дьылҕалаахтар. Үлэтэ олох туох да ситиһиллибэт барыта дойдуга. Итини кини олох этигэр-хааныгар күүскэ иҥэриммит киһи. Иккиһинэн, дьэ, айылҕа уонна үөһээ айыылар балайдар бэйэ бэссибит киһилэрэ. Аҕам кинини үөрэппитэ, начальник кэпсиир этэ. Первый класска олорон ахсаан уруога, чолугар арифметика ахсаан уруогар үһүс класстарга бииргэ үөрэтэрбит. Үһүс класстар сорудахтарын хоккутук толорон баран олороро бу баар. Уонна наһаа үчүгэй олох буочардаах киһи. Чугаһына уох диэн, оҕо этэ диэн. Итинник наһаа баттыктан сэһэнэ кэпсээнэ оһох итинник этэн аһарбыттааҕа. Үсүһүнэн этиэм этэ ааҕар ааҕыы культурата диэн баар. Ол арааһа культура кэлэн кинигэ хас да хонон ааспыт быһыылаах. Дьэ кинигэни ааҕар, хаһыаты ааҕар. Соторутааҕыта биһи Хаҥа кинигэ таһаарбыппыт. Биэс илин эҥэр улуустар кыттыһаммыт. Бу спартакиада ону ыйыттым. Ааманна гина кинигэ бэлэх ууммуттара. Профсоюз ону хайа хайаатын дии. Икки түүн аахтым. Хоро дьонтон ыйтан арыйан көрбүтүм пока бириэмэ булан ааҕар тинник. Далее уонна дьэ периодическай бэчээккэ суруттарарынан кини 1956 сыллаахтан подшипката хаһыаттара ким да тыытар бырааба суох дьиэ кэргэнигэр кэрэһиннээххэ ууруллан харайыллан сытар. Тыы. Наһаа дьоннук. Дьэ дойду историята барыта онноһуттаҕа дьэ саһарбыт лиистэргэ. Дьэ ол хаһыаттаргын кэмиттэн кэмигэр бука ыйталаан көрөрүҥ буолуо, ыччатын көрөрө буолуо Дим Севсеевич. Ыччатын мин туохтуубун Элбэх сири кэрийэбин, араас боппуруостарга сылдьабын. Бэсиэдэлэһэбин, туохтуубун, чөл туһунан. Онно ол хаһыаттарбыттан журналларбыттан хайаан да хаһан көрөбүн. Ханнык эрэ сыыппара туора наада буолар буолла. Ону миэхэ куруук дьэ ол көмөлөһөөччүм. Уонна улахан ноҕо корреспонденнэри кэлэн туохтаан көрөн барааччылар, билэр дьоннор. Аа, дьэ халгыы Степан Андреевич. Дьэ, аны общественнай, дьэ общественнай үлэни толорон кэлбит киһи. Хайда барытыгар киһи бии киһитин барытыгар хабан сылдьыан сөптөөх курдук. Онтон хаамай бии сөбүлүүр дьарыга туох сеанс биэриитэ. 431 сеансы биэрбит. Аны дьэ ити памятин этибит ким өйүгэр туттар дьоҕурун. Онтон билигин ыйытар киһи хас холобур тыһыынча тоҕус сүүс сэттэн алта сыллаахха ханна биэрбиккини түҥҥэ хайдах ити ааптамаа курдук эппиэттиэхтэ. Бачча киһини кытта оонньообутум манна түҥҥэ манна. Дьэ ити түс сүүстэн тахха киһиэхэ сеанс биэрэҥҥин хас хотуулааххыный? Хас тэҥнэһиилээххиний? Хас хотторуулааххыный? Өйдүүгүн? Мин өйдөөннө мин уопсай туун сеанс аансы бырыһын таһарын эбин. Мин уопсай туун 78 бырыһын. Ити улахан көрдөрүү. Бу саха сирин барытын кэм биэрэн бараммын өссө Эстонияҕа, Грузияны биэрэн турабын, уонна Крымҥа. Дьэ дьикти. Сеанстаргын? Сеанстарбын. Аада сеанс биэриигэ. Аны ити оҕо сылдьан оонньоон бараҥҥыт дьэ мин ботвинник буоллум, ити биле бастыҥ саахыматчыттарга. Ити эмиэ историяны кытта хибээстээх. Оннук буолла. Онон бу оонньуу аҥардас өй эрэлитэ буолбакка, устуоруйаны уонна бастыҥ спортсменнар олохторун чинчийии курдук. Научнай үлэ бэйэтэ. Онно киһи онно тардыһар эбитэ. Ол дьоҥҥоттон тэннэспэтэргин ол киһи курдук буолларбын диэн. Оҕо баҕарта туора үчүгэйги хитиини көрдүн онно тардыһар. Оннук ээ. Дьэ Степан Андреевич өссө туохха токкуйдаан тохтуоххунуй? Саха биир чулуу киһитэ Дапсы Михаил Петрович Алексеев тохсунньу сүүрбэкки күнүгэр тыһыынча тоҕус сүүс тоҕус икки сыллаахха ыыппыт суругун үчүгэй баҕайытык уура сылдьар. Онно эппит, дьэ, саха киһитигэр бу сайдыылаах, үрдүк көтүүлээх, киһи киһитэ баар буоллаҕына, эн бааргын Миитэрэй Сэрэмээтинникэп элбэҕи суруйбут Миитэрэй итин быһа ону тыһыына улахан орун оонньуута көрө эчи билэрэ көрөрө элбэҕэ диэн кыраны ылымма киэриттаабылга ырааһа. Оннук ээ. Тапсы мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаах. Олоччу. Аны дьэ дэгиттерин туһунан олох кылгас. Дьэрэ. Дмитрий Малостан итэха туо хатаабатаххыны хатаабаккыны тыа иһин киһитин быыта этэр кыаһу. Оһоҥороччу аты көлүйэр, ата айааһыыр, туол бар сылаайы оттуур Былырыын оттообута быйыл эмиэ былааннаах олорор этэҥҥэ буоллаҕына 20-34 тоннаны хайаан даҕаны ылар. Алаһыттан ылар. Конечно, дьылыттан тутулуктаах. Итинник уонна дьэ маны дьон сэргэ баар дьиибэргиэхтэрэ тыа дьоно эптэ. Хобус соҕотоҕун борооскуну аттыыр. Эпти туох ким да ветеринарик туга уох. Анал үөрэҕэ уох эрээри диэ. Дьэ дьикти эмиэ. Араас албаһынан. Аны ити сонордьуут, булчут быһыытынан тугу этиэххиний? Булчут быһыытынан булан дьэ аарыма булчуттар аартыктарынан диэн Борис Павловна Никитин Нестеров кинигэ таһааттарбыттара. Ол кинигэ киирэ сылдьар Мэҥэ бэттэрэ диэни идэлги Скрябин Баһылай Балыс суруйбута. Онно эмиэ баар. Онон мин эбии этэрим итини суох. Ол кыма маннык. Киһи барыта билэр эбит. Дмитрий Васильевич бул быраабылатын, бул кэмин барытын олох чокеты тутуар. Хаһан биир да киһи этиэ буолуо Күтүрүө буолуон Дмитрий Васильевич бу браконьер браконьердаабыта диэн. Аны үлэтин туһунан дии. Дьэ үлэтин туһунан киириэхпитининэ диэн дьэ итинник айылҕаҕар сылдьыыгар бука сиртэн дойдуттан көрдөһөн аар айылҕаттан ааттаһан киирэриҥ буолуо. Ити булка киириэҥ иннинэ итинник үтүө-үгэс сиэр-туом баар. Хайаан даҕаны ити олох төрөппүттэрим кыра эрдэхпиттэн булка барыыга тугу ыныахтаахпын барытын туохтаан бултуйан кэллэхпинэ дьэ ол ийэм барахсан куһум туга тумсуган сүөгэй сыбаан да оһоҕор аал уотугар махтанан да туохтуур оҕом да оннук бултуйбут диэн уонна мээнэ оту маһы ити туһата суох мээнэ кыылы оннук манна өлөрөр олох сөбүлээбэттэр этэ онуттан ол такайылара урукку дьон такайылара сүрдээх буолла диэн ону барытын тутута айылҕаны таптаан уонна кинини убаастаан айылҕаны мен тыынар тыыннаах кинини кытта кэпсэтэн убаастаан кини вообще киһи сиэрин тутуһар ыртахына айылҕан өйдүүр Байанайгыттан ону көрдөһө. Именно байанайтан көрдөһөн. Ол интентэн туохтууртан. Дьонтон наһаардык ыппаппын иһин диибин. Чэ, биһиэхэ ыйытыы киирэр истиэҕиҥ эрэ үтүө күнүнэн. Алло. Истэбит, дорообо. Бобруйскайтан Москвабын. Кэрэһиннээх туһунан хаһыс истиим буолла. Дмитрий Васильевич туһунан урут биирдэ эмэ радиоҕа истибитим. Уонна бу соторутааҕыта Кэрэһиннээх төрүт олохтооҕо Герасимова 99 саастаах кырдьаҕас киһини Евдокия Тимирбекова таһааран эмиэ телевизорга кэпсэппитэ. Ону Кэрэһиннээх диэн дьон сутаабата дойдута эбит. Ону эппитэ, бабушка эппитэ, ол Чурапчыга сутаабыттара биһи ирээдим олоробут да сутаабатахпыт. Икки киһи тугу атарабыыс буолан өлбүттэрэ, били дьааттаах тугу уочуга тугу бурдук хаалбытын ону туохтаан ылан кэһээн ыланна сиэннэр өлбүттэрэ диэбитэ. Онон буоллаҕына туох диэн ыйытабын? Мындыр мындыр дьоннор олороллор ити. Сөп сөп. Туох диэн ыйытабын? Мин иһиттэн чубуонча биэн сыллаах суруйаппын. Алта уон сылларга иһин саахымат олус буум этэ саахымат дьэ хаамай үчүгэй өйдөөх муудай дьоннор оонньууларын биһи бэс саха оҕолоро бу уончалаах оҕолор кытта сэргээн истэр буоларбыт. Ыйытыың? Ыйытыым буоллаҕына туох диэн Саахымат оонньуута бу мудрай дьонно короллор оонньуулара бу тосимирийде диэн ыйытабын. Кэнники кэмҥэ диэн. Дьаһанааҕын үллэһин эрэ. Отон саахымат билин сахалар да оонньуу биллэн туран аан дойду дуомаччыттан аатыраллар уонна олох аан дойду тугун барытын баһылаатылар. Саахымакка да тахсыахта тоҕо да сахан толкуйдуур дьоҕура үрдүк. Ити мин аан дойду араас күрэхтэһиитин уһун. Оннооҕор Иркутскайга 17 сыллаахха международный шахмат международный турниры судьялаан турабын. Онон уопсайынан туох диэн ити күрэхтэһиигэ сырыттахпына сахан толкуйдуур дьоҕура атын омуктартан таһыччыннаа этэ биһи уойдарбытын таайдарбын еврейдэрин диэн хаама өйдөөхтөр диэн Оттон билигин биһи еврейдэр иннигэр диэбитэ. Онон сахалартан да саахымакка таххыахтара, туохха үлэ тренердэр наадалар. Ити Герасимова 99 саастаах диэн Ити Герасимовата раана аймаҕын билэ, олоо үчүгдүк билэн, куруук сылдьыһан, туохтаан, ити кэлэннээхтэн төрүттээхтэр, кэлэннээхтэр үрдэ ардахы түмсүүлээх дьоннор ханна баар оннук була гынан баран, ити хаамы хөпкөтөн биһиэхэ хоргунан бүттиҥи хуок. Дьэ үчүгэй. Салгыы дьэ үлэһит киһи быһыытынан тугу этиэн этэ Степан Андреевич? Дьэ, амана гына ти Өссө кыратык онтон тохтуом этэ спортсмен быһыытынан көрөр сүүрбэччэ спорт көрүҥэр дипломнаах уонна грамоталаах туоһу киһи бука аҕыйах буолар буолуо онон кини үлэлииригэр үлэ чэпчэки этэ күн бүгүҥҥэ дылы ким баара кытта билиардыыр ким баара кытта остуол тиэҥиэр оонньуон сөп уонна аҥардас бу ааспыт нэдиэлэҕэ үс күрэхтэһиилэр этте. Хаахымат дуобат. Дьэ үчүгэй. Дьэрэ Дьикти. Догдоҥо оскуолата 35 сыл диэн ити этэн аастылар. Мана оҕолорго бастакы кылаастан ыла ахсыс кылааска тиийэ, оччолорго эбэтэр тохсус кылааска кэлин антропометрия диэн бар. Эт-хаан өттүнэн оҕо сайдыыта. Үөрэппит оҕолон кэннэ барыта бар. Сөп, аны холбоон үөрэтии диэн. Бэһис-алтыс класстары холобурга этэн бэһис-алтыс класстары холбуур уонна ноҕуруускалара улаата түһэртүө час. Онон кини элбэҕи ситиһэр. Ити ньыма метод Скачкова диэн аҕа уон сыллардаахха бүтүн Союзка хойут уонча албама хойут киирбитэ. Дальше конкурска кыттан турар учитель года республики. Тоҕон сыллаахха ол сыл дьэ элбэх рекорднай кыттыбыта. Финалга киирбит этэ дии. Вот. Суперфинал. Ити. Суперфинал. Хеттон тоҕус киһиттэн уон буолан суперфиналга онно саамай элбэх баллаах кини киирбитэ. Ол кымматтан бэрди бэрт баһыйда буолу Юмшанов Мир Афанасьевичтин киэннэ ол конкурска кыайбыта. Уоннаттан бу документация диэҥҥэ бэрэбиэркэ кэллин Аамына Дмитрий Васильевич документацията поурочное планирование саҕалаан тематическое планирование и так далее Дмитрий Васильевич документацията көрдөрөллөр. Олох аккуратнай киһи ити чааһыгар уонна Бүтүн Союзтааҕы икки конференция кыттан турар. Особенности развития физической активности, двигательной активности детей с применением элементов национальных игр диэн. Доклад аахта. Доклад ааҕан Хеттон аҕыс Брянскайга, аҕыс сэттэ Хабаровскайга ону сайыннаран чэбдигири программа ааптарын быһыт ааптарскай группатыгар Оконешникова бөлөҕөр киирэн ити национальная школа концепциятын сылларыгар онно үлэлэспитэ. Аны дьэ Дмитрий Павлович биир эмиэ дьиибэ бу кинигэ тахсыбыта. Үс сыллаата онно Народная медицина ассоциациятын ахайрыгар чилиэнэ илбиэн эмтиир отоһуттан да өп олох чугас киһи. Айылҕа оҕото буолан. Оннук. Сөп аны хайыкка туо биэрэн туробун. Интервью биэрбитэ онно ыйыппытым. Эн туохтан долгуйаан диэн аамай мин долгуйарым төрөөбүт тылым сүтэр кыахтаах диэн. Дьэ, ити курдук, төрөөбүт дойдуга бэринии үтүө холобура итиэннэ киһи бэйэтин ийэ тылынан, киһи бэйэтин айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун үлэ күүһүнэн норуотугар туһалаах буоллун диэн таһаарар кэрэ киһи Дмитрий Васильевич Сыромятников салгыы спортка балысхан ситиһиилэрин кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит уонна бу саһарбыт урукку күрэхтэһиилэр боротокуолларыгар хас сыллаахха ким хаһан ханнык бириэмэни көрдөрбүтүн бу билигин тугу биэрэрий туох суолталааҕый ол туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит. Биһиэхэ билигин махтанабыт Степан Андреевич. 1974 сылтан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыччат спорка көҕүлээн, итиэннэ спорка ситиһиилээхтик кыттан, хас биирдии бу спорт көрүҥэр кыттыбыт оҕолор көрдөрүүлэрин бу саһарбыт сурунаал кэпсиир. Маны барытын кинилэр учууталлара ити кыра оччолорго мас булгунньахтан, кэрэһиннээх алаастан силис тардыбыт, кэлин спорт улахан түһүлгэтигэр тахсан аан дойдутааҕы улахан арбитр аатын ылбыт күн бүгүнүгэр диэри чөл олоҕу тутуһар Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх олоҕун холобурун бүгүн биһиги ыччакка тиэрдэбит. Онон бүгүн бу түһүмэхпитигэр биһиги Афанасий Петрович Илларионовы ыҥырдыбыт Саха СССР физическэй култуураҕа түүлээх үлэһитин, Арассыыйаҕа бу салаа туйгунун, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун. Үтүө күн, Афанасий Петрович. Здраволарын. Эйигин биһиги үгүс күрэхтэһиилэргэ, бэтэрээннэр ити урут сүүрүүлэригэр, кэлин хайыһарга элбэхтэ көрсөр киһибит, интервью ылбыт киһибит бүгүн студияҕа кэлбиккинэн биһиги олус долгуйабыт, киэн туттабыт. Дьэ уонна бүгүн студияҕа биһиги Дмитрий Васильевич кыыһын Лариса Дмитриевна Сыромятникованы ыҥырдыбыт. Республика үөрэҕириитин туйгунун, кини идэтинэн омук тылын учуутала, өр сылларга Догдоҥо уонна Мэлдьэхси оскуолаларыгар дириэктэринэн үлэлээбит, күн бүгүн ыччаты кытта үлэлэһэ сылдьар кэрэ киһи. Дьэ, Лариса Дмитриевна бүгүн эһиги аҕаҕыт туһунан биһиги киэн тутта кэпсиибит. Дьэ, аҕаҕыт бу үлэһит быһыытынан спорка ситиһиитин биһиги кэпсээн аастыбыт, оттон дьэ аҕа быһыытынан дьиэҕэ, уокка кини кимий, хайдах киһиний? Үтүө Мин бастакынан дьоллоох киһибин. Ийэ, аҕа тапталын икки өттүттэн билэн, билигин атахпар тирэхтэнэн, икки өттүбүнэн кынаттанан, киэҥ олоххо элбэҕи ситистим дии саныыбын. Бастакынан ийэбит Мария Васильевна педагогическай үөрэҕи бүтэрээнэ, өр сылларга ахсаан учууталынан, завуһунан үлэлээбитэ. Аҕабыт оттон физкультура учууталынан төһө даҕаны солото суох буолаллар, биһигини кинилэр тапталынан угуттаан, үлэнэн иитэн, спорка сыһыаран, билигин биһиги номнуо бу бииргэ төрөөбүт алта оҕо бэйэбит туһунан ыал ийэлэрэ аҕалара буолан элбэх сиэттэрдэнэн, хос сиэттэрдэнэн бары үлэлээн-хамсаан сылдьарбыт бу биһиги биллэн турар төрөппүттэрбит биһиэхэ тапталлара түмүгэ тапталларын түмүгэ буоллаҕа дии. Дьэ кэрэһиннээх алааска эһиги бу кэмиэ сыстан от-мас, сылгы сүөһү от үлэтигэр бу кэмиэ сиэннэргит, оҕолоргут эмиэ кытталлара буолуо. Биллэн турар. Билигин даҕаны биһи кэрэһиннээхпититтэ кэрэһиннээхпитигэр кыра эрдэхтэн үлэҕэ умньаммыт дьоммут суол ыраастааһынтан окко киирии алаас алааһы эмиэ саҥардан ыраастаан саҕалааһыныттан туох барыта Биричинэлээх диэҥҥэ биһи дьоннорбут ыбыраас, чэнчис, үлэни таптыырга үөрэтэн, оҕо эрдэхтэн бу эбээҕэ эһээҕэ көмөлөстүөн. Ол этии кэннигэр элбэх үлэ уонна интэриэһинэй үлэ бөҕөтө турар. Биһигини хайҕаан иитэллэр. Бу оҕолорбут маладьыастар диэн. Ол аайы биһиги тон сатабылбыт элбээтэр элбээн, ынаҕы кыра эрдэхпититтэн бары ыыбыт, аты миинэбит, ханнык баҕарар көлөнү биһиги төһө баҕарар ыытабыт. Оннооҕор улууска эн хотуурунан охсорго дьахталларга бастаабыт этин дии. Оно аҕаҥ, дьонуҥ кылааттар итиннэ эмиэ баар буолуохтаах. Биллэн турар. Биһиги Төһөнү итиннэ дьэ оттообуккуну, хотуурунан төһөнү охсубуккуну? Ой, Мин ырааттаҕа диити, сүүрбэччэ сыл буоллаҕа буолла. Ол гынан баран биһиэхэ маннык күрэхтэһиигэ анаан-минээн дьарыктаныы диэн суох этэ. Биһиги оччолорго транспорт аҕыйаҕынан, уопсайынан кыра эрдэхпититтэн хотууру тутан улааппыт оҕолор буоллахпыт. Ол иһин биһиэхэ ананан-минэн күрэхтэһии диэн буолбатах, биһи күннээҕи үлэбит курдук. Ол иһин буолуо, бу сүүрбэччэ сыл сылын аайы мин бу күүлэйгэ Мэҥэ Хаҥалас көрүүтүн кыттабын. 2017 сыллаахха чемпион буолбутум. Аҕам биллэн турар кини түмүгэ сабыдыала биллэн турар. Дьоттон спорт өттүгэр кэллэххэ, Афанасий Петрович, бу кыра нэһилиэккэ алааска төрөөбүт уол Уһук Илиҥҥэ оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ хайдах бу норуоттар иккардыларынааҕы бүтүн аан дойдутааҕы арбитр улахан түһүлгэтигэр бастыҥ аатырбытай. Ити төрүөтэ тугуй дьээн спортка бу үлэлэһэр киһи? Мин оттон Дмитрий Васильевиһы билбитим 1978 сылтар олох билсэммин биир идэлээхтэр буоламмын спордунан даҕаны, үөрэҕинэн даҕаны сүрдээх элбэхтэ алтыһар дьоммут, улахан табаарыстыыбыт дии саныыбын. Оттон кинини олох аан бастаан 1969 сыллаахха бу Майаҕа иккис Манчаары спартакиадата буолбута. Ол онно хараҕым хатаммыта киниэхэ. Аан бастаан. Аан бастаан. Улахан дьылыгыр уулу көрдүн. Киһиттэн эрэ хайдах эрэ олох атыннык туттубут-хаптыбыт, мааны бөҕө, туох бөҕө дьэ кэлбит барбыт. Ол оччолорго онно худьалыы сылдьар эбит. Оны ити хайалара диибин, учутал herметикеп диэн диэбиттэрэ. Онтон киһиттэн аҕыс сыллаахха Майаҕа кэлэн бараммын, онтон үчүгэйдик билсэммит күн аайы оттон атасты доҕорду дьоммут эптэ. Ото спорт диэн үлэ буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына Хайдах дьэ тиһитистэ? Мин буоллаҕына нар токуйдубу. Эпти. Эпте ханныгын даҕаны иһин туора улахан ситиһиилэргэ таххыбыт киһи аҥардас бэйэтин эрэ үчүгэйэ буолбатах диэн Ото дьон ордуктар бааллар бэйэлэрин үчүгэйдэринэн эрэ бу аатырбыт, суолурбут, чемпион бөҕө бу туохтаабыт күтү дьоннор бааллар. Мин онно это ону туохтиахпын туохта диэбэппин. Отто Дмитрий Васильевич? Кини буоллатта бастатан туран ийэлээх аҕата буолла. Эпте үлэҕэ хамнаска үөрэппиттэрэ дьулуурдаах, тулуурдаах буоларга сыалларын ситиһэргэ. Эпте. Оттон дьэ спорт үттүөр кэлиитэр буоллаҕына эттэ мин наар токуйдубут. Эттэ бу Сэрэмэт Миитэрэй эттэ хайдан наһаа бу спортка табыллан хаалбыт киһини диибин. Ону буоллаҕына ити оскуола киириэн инниттэн дуобат тыһаахабат түөрүм диэн кэпсиир буотта. Оттон оскуолаҕа киирэн баран эмиэ наһаа үчүгэй усталларга түбэспит киһи бу. Эптэ. Тыыс табарыттан ити билиги санаан көрдөххө кинини үөрэппит дьоннор бары бу киниэхэ тугу эрэ наһаа элбэҕи биэрбит курдуктар. Учуутал оруола улахан буоллаҕа дии. Алексей Васильевич Андреев диэн Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа элбэх сыл билиэҥҥэ сылдьыбыт бэртээхэй учуутал баар этэ. Шишигин баара буолуо. Эптекини үөрэнээччитэ бу. Ол Алексей Васильевич наһаа элбэх успуорка сыһыаннаах дьоннору иитэн таһаарбыт. Ити Юрий Шишигин буоллун, Индикетти Колосов буоллун, сүрдээх элбэхтэр. Это. Аны буоллаҕына кини бу ити Степан Андреевич аҕынна диэптэ. Бу кини Алексей Васильевич ол эттэммэ дуобакка аахымакка оонньуур киһи буолла. Онон буолла кини буоллаҕына араас күрэхтэһиилэргэ кинини кытта элбэхтик күрэхтэһэн ол онтон таттаран улахан дьоннор кытта Мастакин оонньуур буолла. Ол онтон дьэ сайдан халгыы күрэскэ киирэригэр. Билигин биһиэхэ ыйытыы киирдэ Афанасий Петрович истиэххэ эрэ. Ол кэнниттэн халгыы кэпсиэҥ. Истэбит үтүө күн. О, дорооболоруҥ. Дорообо. Үөһээ Дьааҥыттан Тороппуунньаҥ Истэбит. Мин эмиэ балай да уһуннук оҕону эт-хаан өттүнэн өй-санаатынан иитиигэ үллээбиккибин түөдэн чаһыл. Ити ити биллиилээх дьонно тахсытылаатылар тустууктар даҕаны сүүрүүнэ даҕаны дьэ уонна мин миэхэ манна ыйытыы баар ыйытыы булуйа этии баар курдук диэн. Оттон ити Лёка атлетика королева спорта дииллэрэ кырдьык. Ити сүүрүнэн дьарыктаммыт киһи барытынан барытын хайдылаах буолла. Ити эн этииҥ адьас сөптөөх. Бу спорт көрүҥэ буллаана хаһан даҕаны хаамай ити бары спорттан барыларыттан хаамай уһун үйэлээхтэрэ. Ыйытыҥ тугуй Торопун? Дьэ, уонна булана кини үксүгэр онну-манны улахан тэрили спорт площадканы таҥаһа бу улаханнык эрэйбэт спорт. Онон тугу этээри гынаҕыный? Онон этээринэ бу массовый спорт булуон сөптөөх. Оттон массовый спорттан ол гынан бу хахайырыгар биһиэхэ тоҕо то бу үөрэҕирии спорт комитеттара тоҕо бу маны улаханнык күүскэ айаннарга туруласпаттарый? Сөп. Дьэ, ити санаатын иһиттибит дии. Эн туох диэн этиилээххин, Афанасий Петрович? Оттон мен те Тропун вопростарын араадьыны истэр буолабын истэбин. Эпте хүддээх нарала вопрос биэрэр эпте дьиҥинэ кини. Оттон туох барыта хүрүүттэ саҕаланар. Спорт спорт барыта. Дуобасчыт буоллун, саахыматчыт буоллун, боксер буоллун, тустуук буоллун. Эн бэйэҥ ол холобура олороҕун. Онон буллаҕына эпте сүүрүү аан бастаан оҕо хаамар уонна сүүрэр буолла ол онтон тыыс табар таһаҕанан барар оҕо оҕо кыра эрдэҕиттэн эптэ сүүрэ сүүрэ үөрэммит буоллаҕына эптэ кини хамсанар дьоҕура сайдар эптэ выносливаһа айдар скороһа айдар Онон хайыннарыахха наада диэн этэ. Инньэ гынан буоллаҕына оскуолаҕа начальник детсадтан ылаһаллар начальник кылаастан эптэ хайаан даҕаны сүүрүү баар буолуохтаах. Чэчүгэ. Оттон эн дьиэ Дмитрий Алексеевич, билигин бу манна олорон оччотооҕу сыллары эргитэ санаатахха, ханнык улахан аан дойдутааҕы турнирдарга ити судьуйалаабыт, арбитрдаабыт кэмҥиттэн өйдөнөн хаалбыт түгэни кэпсиэххин сөбүй биһи билэрбитинэн Уфаҕа тиийэ, атын ити союзнай республикаларга тиийэ судьуйалаабыт киһигин, саха уола. Оттон мин Аммастан Советский Союз мастаттаах 67 сыллаах саҕалаабытым. 66 сыллаах Ялта темин Советский Союз биирдээн команда күрэхтиин биллэн туран бастакы туох күрэхтиһи улахан буолан. Главный судья бастакы олбуяччытын без быһаарар куоластаах главный судья кэлиэ киирбитим. Утаан дойду тахсым 17 лаха Иркутскайтан саҕалаатым. Ол кэм улахантан историческай туом худьулааһыным туох буолла дии Уфаҕа. Аан дойду чемпионатын икки иккитэ худьула главный худьуна. Ити. Уонна 2 тыһыынчаҕа сыллаахха Пекиҥҥэ Интеллиадаҕа бастакы главный худьуя бастакы холбуйааччытынан. Дьэ, эйигин бу оҕо сылдьан оннооҕор гербарий хомуйаҥҥын аан маҥнай ылбыт бирииһиҥ икки килиэккэ тэтэрээт, биир кинигэ, биир харандаас, аны ити бултаабыт куһуҥ хааһын муннуларын барыты мунньаҥҥын бу кэллиэксийэ үлэҥ оҕо сааһыттан хаҕаламмыт быһыылаах. Төһө элбэх дьэ бу курдук эн мунньунуулааххыный, туох баайдааххыный? Мунньуу сүүрбэччэ көрүҥүн мунньабын билигин. Ити ийэбиттэн бэриллибит ийэм бу дьэбдьэ олох эдэр эрдэҕиттэн бу саха тэрилин туттар тэрилин таҥаһын оннугун туох аттаан бартын ынырык баай коллекциялаата. Онтон Мендяхчы оскуолата улассаламатонна хаалларан билиу Мендяхчы музейа основном туга. Оттон мен буоллаана кыра эрдэхтэн тумуньохни чэй кэмпиэт суута аҕыйах баҕайы уонна ол кус тумсун мунньан онтон саҕалаабытым олох түптэр харалдыппын ылбыппын булбуппун ханна да бырахпаппын дьаадьабын Дьэ төһө саала буолуотай ол мунньунуун билигин хас хос буолуотай уу тон сибилин саамай элбэҕэ кэмбиэр ойуута 10 тыһыынчатын таһаарбытым 2 сыл буолла Көрөр ити кэмбиэрбит ойуута эмиэ бэйэтэ дойду историятын кэрэһэлиир эбит дии. Оннук буолла. Холобур дьэти космоска көтүү буоллун бар эйиэхэ барда. Хрущев кэмэ буоллаҕына бар кукуруза ойуулаах. Бары тема аан дойду барыта бар. Оттон саамай сыаналааҕым спортивнай мэтээллэр. Аан дойду араас күрэхтэһиитин кэннэрэ, онтон билим Москваҕа турар, сылтан отто быһыылаах БДНК чааны коллекция бу Модун музейын кытта баран турар. Дьаны ырыһыт быһыытынан эйигин эмиэ куоластаах бэрдэ дииллэр дии. Аҕыйах биир эмит күпүлүөт ыллыаҥ буолаарай? Аха, биирибит бүтүүтэ. Ыллаан буолла дии. Ньургуһун от буолан нуоҕайатыллыахпын ахтаҥын кэлиэҥ дуу дьарбайа сылдьаҥын суох кэбис тапталым Ньургуһун буолума хаһыҥнах сарсыарда харарчы хатыһаҕын. Дьэ туспутун таһынабыт хайдахтаах курдук талааный. Бүгүн биһиги бу тутан олорор кинигэбит ааптардара биһиэхэ Афанасий Петрович уонна Лариса Дмитриевна бу кинигэни мин аахтым уонна ыччаты иитиигэ остуол кинигэтэ буолуох эбит диэн санааҕа кэллим. Сүрүн идеята туох этэй, Афанасий Петрович? Бу итинник буолуо. Дмитрий Баһылаевич тэкиниэтэ уруйуоххытын эппитер аатта. Онуттан Ылсаҥҥыт үлэлээбиккит. Ылсаммыт үлэлээммит мин мин наһаа улаханнык үлэлээбэтэҕим. Дьэ бу таҕыста кинигэ маны биһиги ааҕыахпытын сөп. Көрсүөххэ диэри.